Hai le, a tau ong gen pah saisai ning in ah, US ah tu laitak in ah mi pen 340 million om ahi ve. Mi 340 million lakah pinsin a ne, tu laitak in a ne pen million 50 om. A ne lai ding pen a tua zah kimval bangah a ngak a om lai. Tua khit tak ciangin ah cidam lo a a nasem thei lo million 25 om. Tua khit ciang kum 60 le kum 16 nuai siah pen million 70 om. Tua khit ciang a nasem vet lo a a om million 63 om. Tua khit teh thongkia million 2 val bang om. Tua teng i sim toh tak ciangin ah a nasem pen na tam het lo in ah million 165 khawng om. Tua na leng pen part time tawh a sem bek om lai. Tua min a million mi phazah tawh nasem zah hi muh tak ciang mi khat in na mi nih ai bek a sip pul hi ci ahi ve. Tua hi ciang na tuni na tawl ua le zong pen tawltak hi. A nasemte zong mi nih ma, mi nih ai a kisem hi mate. Tua hi ciang na tawltak hi. Na ihmut a suak le zong a tawltak hi ci zong hi tak pan na kipulak nuam hang. Tua bek tua kikal ah US ah Pasian nasem pen teng thum pan teng li kikal om. Tua hi, tua bek tham lo in ah, tua sung pan in ah kum sim in ah ci ahi ve. 3000 pan a 4000 kikal Pasian nasem khawl hi ci. A hang in ah, bang hang in ah tua zah Pasian nasem khawl hiam cih leh, a pisatna tampi tak kituak. I tuak ngei loh tampi tak ministry sungah tampi tak kituak. Gentehna bang in ah i culture ci ni, i upna i culture, i ngeina culture kilamdang ta, i Pasian updan hong kilamdang ta, i sandan zia hong kilamdang ta, i thugen dan pen Pasian thuman thutak i gen hang, thu vantung tun nading thu i gen hang mi in ah a lehlam langlak ahih manin ah tua teng hangin zong siate te a sui zong khawl tampi tak kei om hi ci ahi ve. Tua ciang bek tham lo in ah Pasian nasem a a om tak ciangin ah i tate, mi tate i muh tak ciang pa khat i hihna tawh i tate a dingin ah a hoih kideih. I tate hong khantoh nading a hoih hong kideih in Pasian na i sepna ah, i Pasian nasepna bek hi nawn lo, nasep dang tawh kisem khawm in tua ciangin ah i tate a ding i vanna hangin ah tampi tak kha lamah a kiam tampi tak zong om hi ci. Tua teng lakah tuni-in ah hi tangah Pasian nasem tampi tak ei sungah zong om hangin, a hiangin ah tuni ciang dong Pasian thang pia hi ci ka mu hi. Halleluiah. Amen. Ina eite pen a kiam ding lam tuate na a kihel lo a, a khang a hanciam zaw semsem ding a, a tawm ta leh a khang a hanciam nuam tentante hi lai hi hang. Halleluiah. Amen. Ei bek om leng zong pen bel a kiding nuam tuate lakah Pasian in ah eite hong sam ahi lamte phawk in ah tuni-in ah nang kiang, na ngah ding tha pen Pasian kiang pan tha bekbek ahi hong hi zaw ding hi. Amen. Tua manin ah mihing tha hi lo ding a Pasian tha hong hi zaw ding hi. Tua manin ah Pasian nasemte ei upna ah midangte tawh i kibat lohna pen bang hiam cih leh hih sawltakte upna a neite in i gam ding, i gam ding en lam lo, Pasian gam a kilam hi. Halleluiah. Amen. Tua manin ah mihing pawlkhat pawlpi dangte bang i et tak ciangin ah bang hiam cih leh amau pen bel a pawlpi a lian theithei ding, mi muhna picing theithei ding, amau i mai ci ni, amau i liat ding, min neih theih ding min pawlpi lam hi. A hiang eite i hih leh i min a ding i lam kei a, a nungta Pasian a ding a lam zaw teng hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua mah bangin zong i gen thute kisang lo. Leitung mite i a kiom ahih manin leitung mite thu kigen lo in, leitung mite Pasian thu kigen ahih ciangin leitung mite hong sang thei lohna pen a ngeina hi lel hi mate. Tua manin a hiangin ah i dingtanna Pasian i cihtakna pen hun khat ni tak ciangin ah Pasian in ah i theih loh hang, i gengen loh hang maw, i innkuan sungah i zong, i mimal sungah Pasian na hong semsem ahih lam pen i phawk ding kisam hi. Amen. I thupha pen i pulak ding sangin ah min hong muh tam zaw hi. En i theih loh hang khat in pen, oh, tuate innkuan na thupha na ngah si, tuate in, oh, thupha na ngah si, na theih loh kal in ah min hong na gen saksak ahih lamte phawk in thupha i cih pen nang i gen ding hi lo a min hong muh ding ahi hi ci gen nuam hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah tha i lak khop nadingin ah Pasian nasem i hih tak ciangin ah, dena i bang ci a, a cidam pawlpi i theih nading zong pumpi in ah na tuamtuam i neih mah bangin zong ei zong Pasian innkuan sungah, Pasian sungah pawlpi cih pen muh theih om in, muh theih loh om in, a hiangin ah pawlpi i cih limlim pen Pasian a hi ci-in ah a kigensa mah bangin zong Pasian khut le khete i hih lamte i phawk ding kisam a. Koikoi ah i om zong, Florida i om zong a, Maryland i om zong a, koikoi ah i om zong pen eite pen Pasian i pumpite hi hang. Amen. Tua ahih manin ah i pankhop theih nadingin ah sia khat le khat i thanem ciangin ah kihopih siam ni hang. Halleluiah. Amen. I thanemna kihopih ding, oh sia bangci na damna bangci kihopih ding hang, bangci ei teng i sep kia leh i pumkhat kia leh ei teng pen sawltakte upna tawh a kizomte i hih manin ah, Pasian pumpi i hih manin ah, a vekin ah Nashville te Pasian in khe na hi thei e. Tulsa te pen Pasian i khut na hi thei e. Orlando te Pasian i bil na hi thei e. Indiana te Pasian i mit na hi thei. Tua ahih manin khat le khat deihtakin ah, tu laitakin ah local i om zahzah teng bang deihtakin ah kipumkhawm in semkhawm leng, i cidam nading pen ei local bek ahi lo. Pasian i deih pen leitung bup ah a cidam dingin Pasian hong deihte ahi hi. Bang hang hiam cih leh Pasian pawlpi pen local tawh bek hi lo a, leitung bup ah Pasian nasep a kizai hi cih pen hi tengah gen nuam hi hang. Tua mah bangin zong, tuhun pen Pasian ei upna pen midang tawh kibang lo, mi ei pen oneness i cih pen i doctrine bek a oneness lo ding. Kipumkhatna zong i oneness dingah Pasian hong deih ahi hi. Israel te aw zan, eite Topa Pasian, Topa khat bek ahi hi cih pen a kammal a Lai Siangtho bek a sim ding hi lo, a mi mahmah zong khat i hih ding pen Pasian i deihna ahi ve. Tua hi ciangin zong sawltakte in zong bang ci, amaute pen Pasian thu a sa khit uh ciang, Jesu min tawh tui kiphum khit uh ciang, amaute pen a upna pai kawikawi hi ci lo, mun khatah omkhawm ngeingai uh hi ci. Kipumkhatna sungah revival om hi. Halleluiah. I sepkhopna ah revival om hi. Tua mah bangin zong Paul in ah Efesa lian 4 a neu 5 pan, 4 pan 5 na sungah bang hiam cih leh pen, ei pen bang ci, one body, pumpi khat bek hi hangin ah, kha khat bek, Topa khat bek, upna khat bek a cih nei khempeuh pen pum khat i hih lamte tun a dang pen kilamdang lo hi hang. Khat le khat a kido dingte hi lo, khat le khat a kigensia dingte zong hi lo, a kiseppih, a kipanpih dingte na hi hi. Cih pen bel tel phapha leng lunggulh mahmah ing. Tua ahih manin Pasian in eite hong sapna kibang lo ding, mun khat le mun khat ah i omna ciat ah Pasian a dingin ah, Pasian a dingin ah i sepna pen ama pawlpi cidam nadingin ah thupi penpen ahi hi. Tua ahih manin ah a dangah zong hi ding, i sepkhop kei bang tu kum sung i sepkhop theih nading bang ngaihsun kei hiam cih leh, gentehna mah i local ah bang kisam, Sunday school kisam, Sunday school lamah tha nem, tha piak kisam hiam, ahih kei leh khangno lamah tha piak kisam hiam, i kisapna en koi danin ah local giat, local sagih, local giat i om sung bang koi danin ah pangkhawm thei ding a, i khangnote a ding bang hoih pen ding hiam, i Sunday school a ding bang hoih pen ding hiam, nupite a ding bang hoih pen ding hiam cih pen i kupkup ding kisam ahi ve. Tua bang hang hiam cih leh i cih takin ah tuhun pen bel en i kihilh kei a leh, Sia Dong cih takah i kigengen kei a leh leitung in ei thu hong hilhhilh ta. Tua hi ciangin ah i numeite sung, Sunday school sung, khangnote sungah leitung in thu na hilhhilh ta ahih manin ah, ei thugen tawh hong kilangngap ta ahih manin ah, i cidam nading en za kicidam thei lo. En pongman a an nek tui dawn i piakpiak ding pen, an i piakpiak pen, innhuan pen, Mangte na bang ci hiam cih leh, an lakah a healthy penpen, an huan penpen, inn a an huan a i nek pen healthy pen hi ci ve. Tua ciangah junk food, healthy lo food zong tampi tak zong om. A pualam a lam pan i neknek lai leh, i neknek lai siah, i tate i piakpiak lai siah, i cidam nading zah kicidam loin. Bang hiam cih leh tu laitakin ah USA sung bangah nek le dawn tawh kisai bang pen, amah USA i tun tak ciang ei pen bang dan hiam cih leh, ei pen customer kisuak e USA te i. USA te in cikhum hong zuak ding, a khum theithei hong zuak ding, sichua ngah ding, zunkhum ngah ding, amau bang zuak kik, zatui hong zuak leuleu e maw. Eite pen tua teng tawh buai, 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 appointment pai, si khan la awng man mahmah ci la om lo. Ei teng tawh appointment pai. A tua teng hi in ah ei teng pen customer kisuak. I cidam nading pen bel ei sungah cidam nading om ahih manin ah i gen ding, i kikup ding, khangno sungah, ei khangno sungah zong i pawlpi i local ciat ah, oh, ka khangnote lakah bang kisam. Tua teng koi danin ah amau i thute ne thei ding a, ei pan, inn pan a kihuan an ne thei ding a ci ngaihsut ding pen kisam mahmah hi. Ci-in ah zong gen nuam lai hi hang. Bang hangin ah, bang hiam cih leh, tuni-in ah kikup dingin ah ka deih deuh pen bang hiam cih leh, Nehemiah i thu pen tha ngah kei ve. Nehemiah thu ka tha ngahna a hang pen bang hang hiam cih leh, Nehemiah pen amah kumpi, Babylon kumpi gamah amah a sem in, pawlkhat Jerusalem ah, Jerusalem pen amau i pianna, amau paikhiatna Jerusalem ahih manin ah, tua tengah biakinn buk kilam khin ta hi ve. Ei teng mahmah zong bang ci hiam cih leh Paul in ah, ei teng khempeuh zong pen Jerusalem pen eite i pianna nu hi ci hi ve. Amen. Tua mah bangin zong eite i pianna nu Jerusalem ah biakinn buk kilam khin ta. A kilam khit tak ciang mi teng zong om khin, pawlkhat zong om khin e. Ahi hangin ah Nehemiah pen tua hun laitak Babylon gamah a om tak ciangin ah, amah kumpipa i hai tawi ve, inn kumpipa inn sungah, amah tavuan pen bang hiam cih leh, inn sung a na zek hi ve, van ka kisam leh aman ciamteh ei, tua kisam ei, tua kisam ei ci-a, kumpipa a dingah maitai taka mai-ah na a sempa hi ve. Tua in ah ni khat ni tak ciangin ama kiangah lengla nih hong pai. Khualzin mi nih hong pai tak ciang khualzin mi nih in ah bang va thu va dong hiam cih leh Nehemiah in ah bangci Jerusalem bangci tung hiam ci-in ah a gen tak ciang tua tegel in ah thuman hong gen in, thuman hong gen tak ciangin ah aman bang ci hiam cih leh Jerusalem pen a tunga sangin zong hoih zaw hi ci. Ahi hangin ah tu laitakin ah Jerusalem pen bel gal tam lua, do a kim le pan ah gal tam kawmkal ah amaute pen a omdan zia uh pen a biakinn zong kilam khin mah e, a sungah om khin mah e, ahi hangin ah tua hi zah a gamsia lakah kikepbit nadingin ah lauhuai lua hi ci. I upna i Jerusalem ahi, i pianna i Jerusalem hi, i sawltakte upna hi, i up khit hangin ah en hoihtakin ah i kepia leh a kim le pam pan ah hong do nuam, hong lut nuam tampi tak gal om mai ve. Tua teng khempeuh a mu, tua a zak tak ciang Nehemiah in ah, aw Topa aw, ci-a deihtak a kun in kap pah hi ci. Thungen, Topa aw, hong huh in, ka gam uh hong dalsak in, tua hi kei leh ka gam sung uah mi galte hong lut lai ding hi. Ka kulhte uh hong susiatsak khit ta hi. Ka gamte uh hong halsak khit ta hi. Na biakbuk tung ko lam khin ka hih manun tua ka kepcing nadingin ah kulh kong ka cian uh kul hi ci. Amen. Veina hong bei hi. Tua mah bang zong ei zong pen Pasian nasemte i hih manin ah tu-in ah i neih i hih i lungdamna thu pen deihtakin ah i kep a kul tu hun hong tung ta hi ve. Leitung in ah hong suksiat sam hi. Halleluiah. Isaiah sungah bang ci hiam cih leh laigual khat panin laigual khat hong kikhelsak sawm i upna teng pen. I upna khong tu laitakin hong khel, leitungte i hong khel sawm dan zia i muh tak ciangin ah tu laitakin ah ei Pasian nasemte tua kawmkal ah i gam, i upna, i pianna ahi Jerusalem a kemcing dingin Pasian hong sapte ahi hi. Amen. Tua sungah mi tampi tak om a, naupang om hi, ulian om hi, khanghang om hi. Tua teng khempeuh pen lam khin ta nuam a sak kim mahmah laitakin ah a lam dingin ah tun Pasian ama nasemte hong sawl hi. Halleluiah. Amen. Tua teng khempeuh Nehemiah in hong vei tak ciangin ah kap kap in ah thu hong ngen hi ve. Veina hong nei, Topa, ka mite koi dan na kepbit thei ding hiam? A galte in hong la ding hi ta hi. Galte hong la le hong la thei ziau hi. Ka mite in gal le sa bek tham lo, tua gam hong susia nuamte hong pai le hong la thei ziau hi. Topa aw, bangci hong huh peuhmah ding hiam, hong huh, hong huh in ci-a kap ngeungeu ta ngial hi. Pasian nasemte zong i pawlpi sungah, i minam sungah, i pawlpi sungah, i local sungah gal panin ah hong lut thei ding bang om tam? Deihtakin ah Topa kiangah ki-ap a, Topa aw, hong huh in hong panpih in ci. I Topa kiang pan i nget ding kisam hi. Halleluiah. Amen. A khit ciangin ah aman bang pia hiam cih leh, amah kumpipa hai tua ei mah bangin ah Babylon kumpipa mai-ah hong pai tak ciang a mai tai het lo hi ve. Nidangin a mai a tai mahmah, kumpipa kiang, kumpipa aw, kumpipa a mai tai kei leh bang, kumpipa na mai tai lohna pen bang hiam? Na lungnuam lo hiam? Ahih kei leh mangsia nei na hiam, na mangsiatna hang pen tua hang tua hang hi ci a gen ziauziau pa hi ve. Ahi hang amah pen hong ngai ngum ngeu in tua bang ka hih ngei kei hi ci hi ve, a lai, a lian 3-na sung Nehemiah. A mai ngum ngeungau in a hun tak ciangin ah kumpipa in tua na thei hi ci. A theih tak ciangin ah, Jeremiah koi ci dan nei a tuni na mai tang kei si e. A ngai pongman lo hi lam, ahi lam pen kumpipa in hong theih tak ciangin bang hong gen hiam cih leh, hong gen in, bang kisam na hiam a cih tak ciangin ah, Topa, ka gam uh bit lo a galte in hong dawng theih ding kawmkal ah kei hih tangah bang hangin a nuamtak a om ding ka hi hiam? Hong ciahsak in ci hi. Va pai inla, kei hong ciahsak inla, ka kulhte hong va ciangsak in ci. A ni ding bangzah ciang hong gen kei a. Ahi hangin ah kumpipa in bang ci hiam cih leh, Pasian sapna aw i zak limlim tak ciangin ah, Pasian in maw, i kitangsapna, i hihna, i kitangsapna khempeuh Pasian hong pia hi. Amen. Amah lunggulh pen bang, kulh ciang ding, amah i lunggulh Pasian i sapna, Pasian in a nuntakna sung Pasian sapna om a, i kulh cian ding, i kep ding, i cin ding hun i ngaihsutna i vei tak ciang a kitangsam khempeuh zong hong gelsak Pasian ahi hi. Halleluiah. Amen. Tua mah bangin zong Jeremiah in tua bang om tak ciang kumpipa in bang na ci hiam cih leh, bang kisam na hiam, kulh cian nading? A kisam bang zahzah vekin a ken tavuan la ding ci hi ve. Amen. Pasian a ding i Pasian sapna aw i zak tak ciang, Pasian sapna bang i sep tak ciang, a gingsa, a kigingsa in Pasian a na koih hi. Halleluiah. Amen. Tua man Pasian nasemte i hih tak ciangin ah thanem hun om ding. Ahi hangin ah Pasian gamlam na hihna munah na kitangsap bang Pasian hong koih ding hi. Hong tang tamasak lo ding hi. Amen. Tua man lungkiat hun hi peuhmah lo hi. Halleluiah. Amen. Tua man Nehemiah zong tung pai in ah kumpipa nangmah kiang panin ah tu laitak bangin na Home Depot pana lai kisam ing. Nangmah phalna lai kisam ing. A kitangsam kulh a dingin suang aw bang aw a vekin ah tua teng tawh hong ciah in ah kulh ni, a tomin gen ni, Jerusalem hong tung hi. Jerusalem hong tun tak ciang a masa in ah aman bang hiam cih leh, zan nitak tak ciangin amah hong pai, amah kiang pai in kulh hong en hi. Kulh hong en tak ciang a biakinn hoih hong mu hi. A hiangin a kulh inn a kihal tum teng aman hong muh tak ciangin ah Topa kiangah, aw, hih bangin ah hih ka gam uh, ka Jerusalem, ka pianna uh, ka Jerusalem uh hih bangin ah hong bawlsiatna thuak ka hih manin ah lam ka kipan ding hi ci-in ah amau teng khempeuh a lungsim sungah geelna hong hi in ah, kei kia bek zo lo ding ka hih manin Pasian sapna aw pen bel ei kia bek hi. Pasian i kiang pan hong paina khat limlim ahih leh pen khat i sep hi lo. Khat i sep pen veina hong pia thei ding, a hiangin i sep khop pen i vekin ahi ding hi. Halleluiah. Amen. Tua mah zong amau zong kipan khawm in ah tua inn ah tua innkuanten tua lam, tua behten tua lam ding, tua inn tua lam ding ci-a kulh sungah tuate inn ah tua inn lam ding hi, tua lam ding hi ci-a a vekin ah a geelna hong neih khit tak ciang amau kulh lam hong kipan uh hi. A kipumkhatin amau teng khempeuh kilungtuakin Pasian Jerusalem biakbukpi kulh a kimkam ah mi tem khempeuh a hoih lo nate, a guk sim cihte pawl, lut sim cihte pawl a om loh nadingin ah amau teng khempeuh in ah kipumkhatin na hong sem hi. Amen. Ei Pasian nasem teng zong i main goal pen ci ni, i ngimna goal pen le pen Topa minthanna le Topa gam ding a kilam ahi hi. Halleluiah. Amen. Ei gam ding a kilam lo a Pasian gam a kilam vive hi. Pasian a dingin ah tulaitak na nuntakna mahmah zong Pasian gam a dingin a nungta ding hi teh. Tua ahih manin ah tua teng tawh hong pai uh tak ciang Pasian na hong semin amau teng khempeuh kipumkhatin tua innkuanten teihtakin amau panmun ciat ah lei seksekten zong ko lei sek hong sek nung ei. Van a leiten zong ko van hong lei ni a kitangsapna bangbang ah kihuh kawikawi in ah kulh hong kilam ding hong kisik hong sawm uh tak ciangin ah a gam sungah bang hong piang hiam cih leh Pasian deihna bangah i nuntak ciang dawimangpa in maw hong do nop pen i upna hi masa, thuman i gen khawng hong do masa hi nuam lo. Dawimangpa hong deih i kipumkhat a Pasian a ding i pai pen dawimangpa hong do nuamna nei sese. Tua mah deihtakin tulaitakin thuman ah online ah ahi zongin ah, biakinn ah thuman deihtak na gen zong kuaman hong ngial pah lo ding. Ahi hang kipumkhatin thuman hong gen dih vo. Siateng kipumkhatin thuman deihtakin na gen ve ni e. Amen. Tua ciangin dawimangpa hong om thei lo pan ding ahi ve. Tua ahih manin ah tua mah bangah zong amau kipumkhatin hong pai tak ciangin ah a gal dingte hong pai pah. A gal dingte hong pai hin amau bang ci hiam cih leh tua tengah Sanballat le Tobia le Geshem hong pai in ah bang ci masa hiam cih leh hong zahko masa uh hi ci. Pasian a dingin ah kipumkhatin ah Pasian gam i lam tak ciangin ah mite i hong gen ding pen bang hiam cih leh hong zahko ding. Hihte pilna nei lote hi lo maw? Cikhun in ah amau inn lam ngei peuhpeuh ahi uh hiam? Cikhun in ah kulh ciang ngei peuhpeuh hi, a pilna uh zong bangzah, a neihna uh zong bangzah hi lopi. Man hi. Jerusalem a lam ding uh amau sum nei lo ahi ve. A kulh ding zong pen a theih loh pen bang kumpipa in a kulh lam nading a piak ahi lam thei lo. Amau i neih la lam tawh a lam kik nading uh a sum le pai nei kei mah uh e. Amau zong nei kisa kei mah unteh. Pil zong kisa kei mah unteh. A lam nadingin tua kulh golpi a lam nading un zong. Ahi hangin Pasian a dingin ah hong lam uh tak ciang, halleluiah. Amen. Pasian in a kisam ding teng zong a piak lam thei lo. Ahi hangin a mite in bel hong ciammuih ding ahi ve. He, hihte pawl bel zumhuai mahmah, mi tawm mahmah lai in ah amau i a hih ding uh a lak theih ding, a kulh uh lak theih ding zong mi om lo ne leng kulh ciang nuam peuhpeuh hong kici ding hi. Ahi hangin ah amau tuate ngai lo ahih manin ah Pasian a dingin ah deihtakin ah kulh hong lam in ah mi i genna teng pen amau hong nial masa uh hi. Tuhun tak ciangin zong mi nong gen ding hi. A pawlpite zong bel upna man lo hi inteh, khang thei kei ung ci kha inteh. Ciangin amau nasepna zong, a ministry zong hoih kei, mi tawh kibang kei ung ci kha inteh. Tua khit tak ciangin ah bang hangin amau mi khawng min huh nuam lo hi tam, bang hangin amau teng bekin a om ung ci kha inteh. Tuate tungah a kinga hi kei a, i kingakna pen Pasian tung ahi hi. Halleluiah. Amen. Tua manin ah Pasian na a sem i hih manin ah i kingakna pen mi tung ahi lo, Pasian tung mah a kingak mah in ah i theih loh hangin ei kitangsapna khempeuh Pasian eite hong pia a. Tua bek tham lo in ah hong bo tak ciangin tua bangin a gen nopna tawh, gawlsiatna tawh, hong neu etna tawh hong zawh loh tak ciang bang hong ci sawm hiam cih leh do hong kipat sawm uh hi ve. Do ding hihte bel piang kei, do ni ei ci-in ah sawmvei bang Nehemiah in ka za hi ci ve mite in. Tuate in tua dan sawm hi aw Nehemiah, tuate in hong do sawm hi aw, tuate in hong do sawm hi aw ci tamvei a zak ciang Nehemiah in bang ci. Mi nong do ding note hih pawlpi bel tua ci ni ei ci a bawlsiat ding, pawlpi sung bawlsiat ding hong sawm laitakin Nehemiah in bang ci hiam cih leh a kul leh i khut langkhat tawh temta tawh hiamtawi a i lam ding hi ci ve aw. Halleluiah. Amen. Tua manin i kulsap le Pasian na i sepna ah buaina, ze-etna hong om lo ding kei, hong om mah inteh tuate tungah i kul le thu khukdin a thu ngen ding. I kul le zong Pasian na dihtaka khukdin a le Lai Siangtho sim a antang a thu i nget ding hun hong tung ding hi. Amen. Tua ahih manin tua pen amau teng kipumkhat in hong hih tak ciang, hong zo lo in ah, hong zawh loh tak ciangin ah bang tawh hong kipan uh hiam cih leh amaute va ho dih ni e ci. Va ho in ah pai vo, hong paisuk vo, hong tuaksuk vo, hong paisuk inla kikum ni hong ci. Tua manin ah Pasian thu pen hong kikuppih hun ding pawlkhat hong om lai ding hi ve. Na Pasian thu, na Pasian thu updan uh maw, manin a hiang tua dan hi zaw deuh leh cih hong om, hong paito ta hi. Na kulh lam ding uh man mah hi. A hiangin ah na kulh lam ding sangin ah tua dan ci zaw deuh le uh cin. Pasian i idea hi nawn lo, a kulh lam ding pen amau i idea tawh hong paipih sawm ta uh hi. I upna khawng ah zong maw, ei Pasian i idea, Pasian hong koih thukham banga i zuih ding sanga amau cih banga a zui dinga hong deih manin ah hong kikuppih nuam mi tampi tak om hi. Kammal tawh hi ta leh, Lai Siangtho tawh hi ta leh, upna tawh hi ta leh, Pasian pen itna ahih manin ah pen bang ut bang banga i gamta zongin ah Pasian hong maisak zo inteh. No cih danin ah Pasian ahi vauvau lam hi kei inteh. Aw, tua tawh hong pai ta uh hi. Ka gen nop in ah tuate na leng ngai lo uh a, deihtakin ah kipumkhat in na hong sep uh tak ciang a gam uh Jerusalem uh, a upna uh gut, kuaman gu thei lo hi ta hi ve. A galte na guk nop pen bang hiam cih leh kul hong kilam peuhmah leh mite, ei ut hun ah ei lut thei ziau, pai thei ziau lo ding. I deih teng en va tun ziau thei, va paipih ziau lo thei ding. A hiangin ah amau teng khempeuh kipumkhat in na hong sep uh tak ciangin Jerusalem biakinn bek tham lo a, a sunga omte zong bitna hong ngah in, tua in ah amaute nuamtakin Pasian hong biasak thei ahi hi. Halleluiah. Tua sung panin ah amaute upna sungah khantohna, Topa sungah nopsakna tua pan om pan hi ve aw. Tua manin ah i upna sungah Pasian pawlpi sungah i cidam theih nadingin ah Pasian nasemte kipumkhat a i sep ding kul hi. Halleluiah. Amen. Ei kitangsapnate hong kiho, a kiho ei sungah bel kihat kei in, a hat kei om leng hoih maw. Bangci na senpi uh na no, na kitangsam bang um hiam? No pawlpi sungah bang teng kong hihsak thei ding hiam? Kikum a i pankhop ciang, i department i, i Tulsa department hi ta leh, Florida department hi ta leh, i department pen women department hi nawn lo. A department tom tek ah i hat theih nadingin i khat le khat i kihuh kul kawikawi hi. Tua in ah hong up ding a, i upna pen, i kipumkhatna pen mi in mu ding a, tua tungtawn in ah bang ci hiam cih leh i sepkhopna a cidam pawlpi i cih pen ei local bek hi lo. Ei, i kipawlna pen local nih khawng cidam mahmah ding, a lam hong cidam bek kei leh pawi zong nuam vet lo e. Kipai kim lo. Tua manin ah a vekin ah local khempeuh in ah cidam kim le hangin, aw, tua pawl in a gel le zong ka laisai hanciam ding, tua pawl ka laisai hanciam ding. Hanciam tekin ahi le hangin, tua hi kei leh a cidam pawlpi nih bekbek deihtakin a pawi om sim pohpiat in ah hong la den leh a dang teng zong a dam lo maw, tua teng pen i kihuh, khat le khat i kihuh kawikawi hong kul ding hi. Tua in a cidam pawlpi hihna pen i local bek hi lo. Topa i pawlpi sapsa mi khempeuhte i muhna ah a cidam pawlpi kihi thei ding hi ci hi teng panin ah ka gen theih tua teng hi in ci-in ah nakpi takin ah lungdam ei le. Amen, amen.